Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Prezidan Ramkalawan i anvoy mesaz kondoleans pour lafanmir e zanmi istoryen Tony Mathiot e dir ki pei i rekonnet gran kontribisyon ki in fer pour ede prezerv nou listwar. Malgre serten retar lo serten son bann proze, IDC i dir ki i satisfe avek bann lakonplisman ki in fer pour lannen pase. SPTC i osi dir i satisfe avek fason ki servis cashless pe ale depi ki ti aret servi larzan likid dan son bann servis pour pey bis. Prezidan Ramkalawan in zwenn senk artis lokal pour remersi zot pour zot sanson ki zot in konpoze baze lo dezas ki ti arive le 7 Desanm. Nou pas lo bann detay. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki kontribisyon ki Tony Mathiot in fer pour ede prezerv nou listwar e son gran konesans kiltirel ti plis ki eksepsyonnel. Deklarasyon ki in fer apre lanmor Msye Mathiot ki ti arive tar yer apremidi. Konman Sef Deta i dir ki pei i rekonnet gran kontribisyon ki Msye Mathiot in fer pandan son karyer. I dir i ti en senser ekriven e istoryen ranpli avek lantouzyasm. Prezidan in, de lapar pep Seselwa, anvoy mesaz kondoleans pour fanmir e zanmi Msye Mathiot. Prezidan i dir ki i sagrinen par son lanmor e ki nou tou nou pou mank li. Tony Mathiot ti annan 61 an e ti ganny vwar pa pe reazir dan en santye deryer Katedral Immaculée Conception kot i pase pour al kot li Mont Buxton. E zisteman, nou anmenn ou en ekstre Msye Mathiot letan i ti pe koz kot louvertir sa santye apre ki ti'n ganny restore, menm santye kot i ti pase pour al kot li. Sa ti an Septanm lannen pase a lokazyon 90yenm laniverser Domos. Sete zonm ek fanm Seselwa ki ti fer batiman. E ti napa JCB a lepok. Paske konn i ganny envante, JCB. En? Ti napa dumpsters, ti napa masin, ti napa crane. Tou keksoz ti fer ek lanmen, ros ti ganny kase ek lanmen, laso ti ganny atire la akoz lanmer ti ariv obor lakot. Laso i ganny brile toulezour pour fer siman. E dousman, dousman, batiman i monte. E answit, apre sa, i fer en aqueduc. Sel batiman Sesel ki annan aqueduc, i la Domos. I pran delo dan rezervwar, ki sa rezervwar i ganny fourni delo sorti kot en artesian well, savedir en pwi. I ti en edifis a lanpler. I remarkab sa, 90 an dan lavi en edifis, en akomodasyon pour bann per, i rakont en kantite zistwar dan li menm, en. Ozordi, nou'n ganny sans koz avek en ansyen direkter Arsiv Nasyonal, Peter Lalanne, ki konn Tony tre byen. I dir ki avek lanmor Tony, pei in perdi en arsiv avek en konesans profon. Tony i kontan dir, i ti kontan dir a komanter, get mwan zis ki lekol mon'n fini, mon pa'n al lwen mwan dan lekol akademik. Me selman, dernyen dan son lavi, in devlop en pasyon enkrwayab pour, i ti dir, tou kou in kontan lir li. Me selman in devlop en pasyon sirtou pour listwar Sesel, e pli in fouye, pli in war enteresan, e zanmen in look back depi ler in konmanse. E Tony i enn bann dimoun ki ler ou fer konversasyon lo listwar Sesel, nenport ki keksoz, ou kapab pran listwar familyal, listwar gouverner, listwar, i pou fasin ou bann lezot angle ki pou anmennen lo la akoz son bann lir ki'n lir, son enteraksyon ki'n fer avek dimoun. Tony ti annan en pasyon pour li konpran listwar Sesel, me i ti annan menm pasyon pour li partaz sa. Nou'n perdi en arsiv avek en konesans enkrwayab. I annan keksoz nou pe get zis lo sirfas, me i annan bann level ki Tony i kapab vwar bann keksoz akoz son konversasyon ki'n fer ek bann dimoun pli aze, keksoz ki li in lir, dokiman ki li in ganny akse avek. Me i very unfortunate ki dousman, dousman nou pe perdi tou nou bann pilye, koneser, pasyonnen par listwar Sesel. Mon pe kont lo mon ledwa, get, mon dir Msye Durup, nou annan Msye Maroun, e sa lalis i vin de pli zan pli pti, bann dimoun ki kapab vreman partaz listwar Sesel avek nou avek en pasyon. Tony ti annan abilite pour li partaz listwar from pli pti zanfan laz ziska sa dimoun pli aze, e i ti kapab relate avek sa bann group dimoun, akoz i pa ti get listwar dan en fason akademik, me dan en fason, i pe get listwar dan tou son laspe sosyal, son laspe antropolozik, son laspe, e i fer listwar vin fasinan la. I pa pe get zis dat, so nou pe get personnaz e tou sa. So nou'n perdi en dimoun ki kapab veikil nou listwar avek nou, ki ti annan en abilite natirel pour li fer sa. Mon rapel enn de bann dernyen konversasyon ki nou'n fer nou de, Tony, petet i enportan Sesel i tann sa, se nou sad ler nou gete pour dir napa en relev istoryen Seselwa. Ler nou get sa larises nou listwar, napa en understudy ki zot ti kapab met atase avek Tony, e li ti pare pour li teach, pour li pas sa bann konesans. Isi prezant son kondoleans e senpati avek lafanmir Msye Tony Mathiot. Antretan, en liv kondoleans in ouver dan sant dokimantasyon kot Mize Nasyonal anvil. Sa liv i lo latab dan biro kot Msye Mathiot ti asize. Apartir demen, manm piblik i kapab al ekrir zot bann mesaz kondoleans. Sa i ant 9h30 bomaten ziska 3h30 apremidi. Sa liv kondoleans pou la ziska zour lanterman Msye Mathiot. IDC i satisfe avek son bann lakonplisman pour lannen ki'n pase. Se Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy, ki'n dir sa dan premye konferans lapres ki sa lakonpannyen in fer pour sa lannen. Msye Savy i dir ki malgre ki satisfe an zeneral, in annan serten fristrasyon defwa kot zot in ganny retar ki'n andeor zot kontrol pour konplet serten proze ki zot ti'n planifye pour fini. Pandan sa konferans lapres, Msye Savy in osi koz lo zot plan pour sa lannen. Lannen pase, IDC in zwenn lobzektif ki ti'n targete avek bidze ki ti'n osi targete. Me malgre sa, in annan retar dan serten son bann proze. Se Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy, ki'n dir sa pandan en konferans lapres. Parmi sa proze pour en lotel lo Assomption e en nouvo lotel lo Ile Plate ki pe al ouver byento. Coëtivy la, sa lannen nou bezwen al sorti dan sa prodiksyon elektrisite avek zenerater, nou pou al soler, sa se en gro proze lo kote Coëtivy. Apre, nou pe kontinyen nou kolaborasyon avek sa lakonpannyen izraelyen ki nou ti fer vini pour etidye nou bann kestyon lagrikiltir. So this year it's going to be very much agriculture, aquaculture e tourism lo Assomption. Apre osi, nou pou annan, hopefully, nou a resevwar nou nouvo batiman langar avyon, ki'n ganny osi retarde avek bann fourniser, me pe konmans arive. E nou osi, nou proze nouvo avyon, nou annan en nouvo avyon ki pe arive lafen Fevriye, Mars, pour nou kapab apoz lo bann zil kot runway i vreman short. Epi nou proze upgrade from Beechcraft to ATR. I osi annan proze kanmaron lo Coëtivy ki Msye Savy i dir ki la sa mwan, son faktori ki anpakte sa prodwi in konmans fonksyonnen, la ki bann lekipman ki zot ti bezwen pour fer li marse in arive tar lannen pase. Sa i osi enkli blast freezer e cold store ki osi pe fonksyonnen. Coëtivy, nou'n ganny bokou retar avek bann lakonpannyen ki ti pe fourni nou bann lekipman pour process bann prawns, bann blast freezers, et cetera. Finalman, nou'n bezwen sanz supplier pour nou lekipman, zot ti pe tarde, et cetera. Donk, olye Oktob, mon krwar se Desanm ki nou'n fini nou proze. An zeneral, lo kote konstriksyon, things went fairly well. Nou'n struggle en pe avek livrezon marsandiz, partikilyerman sorti Sid Afrik. I mean, Sid Afrik, nou'n ariv en pwen la konmela, nou preske forget ki egziste akoz ou komann, ou order en keksoz Lafrik di Sid, supply materials, ou nepli garanti ki ou pou resevwar li dan tel, tel zour, tel mwan. Nou pe devlop en pe plis lo kote Lendonezi, Lasin, Southeast Asia pour nou aste nou bann materyo. Me la, materyo i la, zis ou bezwen fer sir sa ki ou pe enporte is of the quality that we need. No, all in all, I've been very happy. Sa konferans lapres bomaten in fer dan nouvo batiman IDC. Sa batiman kat letaz i sitye Ile du Port, obor rezidans bann travayer IOT. Avan sa, pour plizyer lannen, biro IDC in sitye kot Nouvo Port. Nouvo batiman IDC i ekspekte ouver ofisyelman dan sa bann prosen mwan ki pe vini. E pou annan plis detay lo sa konferans lapres IDC dan enn nou prosen progranm News Extra. SPTC i dir i satisfe avek fason ki servis cashless pe ale depi ki ti aret servi larzan likid dan son bann servis pey bis. Ti le 7 Zilyet lannen pase ki dimoun ti aret pey bis avek larzan e plito servi kart. SPTC i dir dimoun i kapab sarz oubyen aste zot kart dan 83 landrwa, sa i 73 lo Mahé e 10 lo Praslin. Sef Egzekitif SPTC, Jeffy Zialor, in donn en bilan lo sa servis dan en konferans lapres bomaten. Msye Zialor i dir ki malgre serten pti problenm teknik ki pe ganny rezoud e ki pe arive akoz teknolozi, SPTC in reisi akonpli son lobzektif pour bouz konpletman cashless. Apre bokou nou bann analysis ki nou vwar ki sa stratezi ti en bon stratezi e ki in met sa bann lobzektif ki ti devret met sa bann lobzektif. E sa bann lobzektif, e bann lobzektif ki nou ti diskite avan pour SPTC, pour bann manm piblik e pour son bann drayver. Nou tou nou konnen pour al cashless, i en zafer teknolozi. E teknolozi li menm li, parler i annan son limitasyon. Ki mon kapab donn konfidans, se nou annan nou teknolozi i ase robust. Akoz mon dir sa, se ki finisyon lannen, milye Desanm lannen pase, nou'n rankontre serten difikilte avek difikilte teknik avek nou sistenm, ki mon panse i arive. E pour sa, nou bann enzenyer in travay e nou'n kapab recover nou sistenm, fer li marse dan minimum delay posib, sirtou bann ki pou afekte mazorite dimoun, mazorite nou bann commuters. E of course, nou pa'n vwar major disruption dan nou sistenm pour tou commuters, sof ki en pti pe nou bann commuters ki ti servi nou online system avek nou app, ki zot ti pe ganny serten difikilte. E la ozordi, konman mon pe koze, since last week, SPTC in recover son sistenm, son sistenm deza pe marse byen. E nou touzour, parey nou ti dir, pe kontinyen regarde ki mannyer nou pou enhance nou cashless system, fer nou sistenm vin enn pli robust, ok? Dezyenm, pour fer li pli annan plis opsyon pour zot bann piblik. E pour sa, pandan sa bann letan, pandan sa 6 mwan, nou'n fer bokou travay. Nou'n entrodwir bann sistenm parey QR code lo Praslin, e ki nou pe kalkile, nou pe konstate ki nou pou roll li out lo Mahé as well. Nou'n streamline nou bann problenm ki nou ti annan avek touris ek nou bann viziter, ki ozordi nou pa pe tande byen byen. E enn bann issues ki nou fer fas avek, se nou bann POS, bann point of sales partou, partou ki nou annan dan bann laboutik. E pour lenformasyon, SPTC i annan li 83 point of sales lo Mahé ek lo Praslin. E to be specific, lo Praslin nou annan 10 point of sales. E ki nou pe vwar, as we move along, se ki demann pour point of sales i ogmante. E nou annan bann point of sales dan bann major landrwa, tou distrik nou annan bann point of sales, me selman, ki nou pe deside fer, se ki reach out plis. Savedir, bann landrwa en pti pe pli anndan, en pti pe pli segonder, nou pe fer bann prosedir pour nou kapab annan ankor bann point of sales sa landrwa, pour nou kapab reach out, vin en pti pe pli pre avek bann piblik. E Sef Egzekitif SPTC i dir ki lakantite rapor e konplent lo servis bis e drayver in diminyen konpare avek lezot lannen. Msye Zialor i dir enn parmi son priyorite se byennet son bann travayer e osi kliyan. I dir ki SPTC pe fer tou sa ki kapab pour ki nivo servis ki i donnen i kontinyen ogmante. An tou, SPTC i dir i annan 230 travayer bis ki drayver bis ki deservi 5400 kours lo son progranm ki 7 zour lo 7. Msye Zialor in reponn plizyer lezot kestyon konsernan servis ki SPTC i ofer. Kondisyon bann bis, nou konnen i annan serten keksoz ki an deor zot kontrol, me parey i annan bis ki rouye, bann ki koule, etcetera. SPTC annan ki nou apel nou fleet replacement plan nou konmans avek, e ki nou'n fer pandan letan, ou pa vwar, nou'n ganny nou pre 55 bis Ashok Leyland ki'n antre. Ozordi pa fasil pour tann sa bann nouvo bis, akoz nou ti pe ganny latet fatige avek sa zafer fren kriye, etcetera. Ou pa pou tande akoz nou bezwen vin en pti pe pli proaktif, fer sir pour bann zafer pa arive. So, nou'n anmenn bann nouvo bis, i annan ki redwir en pti pe lemisyon parey nou ti dir. Sa bann bis osi, i pou Euro 4, energy efficient, low floor, e osi, en keksoz vreman enportan, i pou disable friendly. Savedir pandan son compartment ki kapab met wheelchair, ok, ase ba pour pran pasaze. So, nou pou teste sa, nou annan senk pe antre dan pei. Tre byento, parey mon dir, avan fini Mars, nou bezwen pe war li. Pandan lannen, SPTC in fer bokou travay ansanm avek Minister Transpor. Nou le fer fason pour nou teste bis elektrik. E pour sa, nou dan, mon kapab dir, nou dan bann diskisyon ase avanse. E tre byento nou pou al fer en vizit dan Lenn, zis pour nou kapab regard en pti pe sa bann bis, son bann operasyon. E teste, nou anvizaze teste sa bann bis sa lannen. Fer vini teste sa lannen. Si tou keksoz i al byen, sa lannen nou ava omwen ganny sa de bis. E li, i pou en lwen tes. Ok, pa vedir sanmenm sa kalite bis ki nou pou annan, me selman nou bezwen teste bann sa ki nou apel bann parameters, bann spesifikasyon. Laplipar ou bann drayver i donn en bon servis. Petet eski ou satisfe avek lafason ki zot pe travay la? E, me selman i annan enn de, sirtou dernyen ler, i annan serten komanter, dimoun ki pe call nou pe dir ki i annan drayver ki reste lo telefonn letan i pe drive. E mwan, mon'n vwar sa mwan menm. Mon krwar i byen pour dir, bon group drayver ki zot konportman, zot latitid i bon. E sa nou kapab zize, nou kapab, nou annan fact pour sa, akoz kantite konplent ki annan pour fer relative to drivers' attitude, in en pe desann. Nou pou enplor manm piblik osi, pour zot, nou annan striktir parey hotline, etcetera. Pour fer sa konplent, met sa konplent devan. Sa lannen i en lannen kot nou pe emphasize lo customer service. Ok, best practice, nou'n konmanse lannen pase, quarter 3 lannen pase, customer service, best practice lo semen, kot nou target nou bann drayver byen, sa la, nou target tou nou bann drayver lo la. I annan bann brans dibwa ki tap dan ou bann bis, ki koz dimal, pa zis bis osi, me osi bann dimoun ki ladan annan deler, e osi i annan bann fil elektrik, bann laliny, kot letan bis i pas anba la, i annan, ou a krwar konmsi i tro pros, sirtou lo serten bus stop, parey Plaisance, i annan enn de lezot ankor. Eski ou ganny koze avek bann lazans konsernen petet? Sa i en konsern pour nou, en. Sirtou parey la, bann letan lapli, ou war bann brans dibwa i desann, etcetera. Bann landrwa kot i annan problenm, nou deza annan internal, nou deza annan en striktir kot bann drayver i kapab raporte, e sa i ganny anmennen avek bann lotorite. Nou annan, in fact, nou, SPTC avek Land Transport travay ase tre, tre pre ansanm avek LWMA, e osi bann lotorite distrik, pour nou kapab idantifye bann landrwa kot nou kapab pour fer lotorite klersi landrwa. Me selman i reste touzour en problenm, i en gro problenm, e sa problenm bis koule, ki tanzantan nou tande, i relye direk avek sa. Rock Monchéry, Maria May, Beverly Monchéry, Isis Rat e Isham Rat, i sa senk artis ki ti zwenn avek Prezidan Ramkalawan ozordi bomaten. Bi sa rankont ti pour remersi zot pour zot sanson ki zot in konpoze baze lo dezas 7 Desanm, ki Prezidan in dir ki sa bann sanson in donn lespwar pour bann dimoun ki ti'n ganny afekte. Mon pa pou oubliye le 7 Desanm, mon lizye ti trouver, mon pa ti oule krwar. Sa i video sanson 7 Desanm, en dat inoubliyab. Sa sanson in sorti mwan pase e se frer ek ser Isham Rat ek Isis Rat ki form parti group mizisyen Mozaik ki ti konpoz e sant sa sanson baze lo sa lensidan ki ti'n arive le 7 Desanm. Sa sanson i avek lentansyon pour anmenn dimoun ansanm dan en lespri pozitivite e priye atraver lanmizik e parol sa sanson. E Prezidan Larepiblik in remersi zot zefor pour partaz sa pozitivite e lespwar avek Seselwa. I enportan pandan sa bann moman pour annan en sanson or something to uplift the spirit. Akoz parey letan nou ti pe koz lo la, i pa zis keksoz parey lakaz ki'n ganny andomaze or afekte. I annan lavi dimoun personnel e ki zot santi ki they don't have anything to hold on to anymore. And dan sanson, anefe, i annan en laspe spirityel konmsi par deryer, and to have something spiritual to hold on to is sometimes all you need just to get back up. Nou osi annan en bi dan lasosyete, nou annan en louvraz pour nou fer as artis. Wi, pour nou survive, pour nou annan en dipen, be selman pour nou osi keep everyone together, annan sa linite, annan sa gratitude. Nou, nou'n ganny sans pe vwar tou keksoz kri ki mannyer, konmsi ki mannyer ti ete. One week after, le 14 egzakteman, zis parol, mon pa ti anvi ekrir sa sanson, konmsi i zis vini. I pa en keksoz ki konmsi ou pe forse pour vini. A, en sitiasyon la, ou bezwen ekrir en sanson lo la. I pa koumsa, i pe zis flow. Lo kote zot video, Isis Rat i dir ki tou dimoun in korpere pour fer sa video vin en realite. Bay bann sa de fanmir ki'n zot menm zot in partisip dan sa video clip, and zot landrwa ki'n ganny andomaze. I en keksoz ki pe reste la pour dan 10 an, 20 an, ou zanfan, ayer pti zanfan, konmsi i pou look back, sa i en keksoz ki pou reste dan history. And i en keksoz frazil pour sa bann fanmir, pour zot willing e pare pour zot met zot lakaz, met zot lekor dan sa video clip, and then look back 10 years konmsi ahead, look back, e still sa i en keksoz ki pou reste lo leker. En keksoz ki pou reste lo leker, e sa, kanmenm zot pou move on, sa sagrinasyon, it's gonna make them even more stronger than they are right now. Sa bout filme manke ti zis one quarter of the time that we were there. And three quarter of the time, ti zis konversasyon. And zot bezwen en dimoun pour koz avek. I konmsi i pa neseserman physical things. Wi, zot bezwen lezot keksoz pour reetabli zot lekor. Me selman, zot bezwen en dimoun, zot bezwen en dimoun pour koz avek. E lot group artis lokal ki ti la pour vizit Prezidan ti fanmir Monchéry. Rock Monchéry e son pti zanfan Maria May e Beverly Monchéry. E de lezot manm lafanmir ki ti osi konpoz en sanson baze lo menm tenm. Non sa sanson i Le 7 Desanm lannen 2023, ki'n sorti ozordi. E Prezidan ti ganny loportinite pour ekout li pour la premye fwa. Parey mon dir, dan sa sanson nou anvi senpatiz avek nou bann frer, fer zot konnen nou pe pran par dan zot maler. Apre son lot bi konpoz sa sanson, mon dir kekfwa i kapab tous leker bokou dimoun. ki ti kapab fer en kontribisyon dan nenport ki fason ki pa ankor fer. Petet ler zot tann sa sanson, zot kapab fer en kontribisyon pour sa bann dimoun e ki par sa sanson zot ganny en bon led. Sitiasyon zot bann lakaz, zis en sel tape, nou lafnet, nou lakaz, nou laport, fini vin satine. Nou'n fer sorti osi sa ensidan ki ti arive Bel Ombre. Prezidan in ankouraz nou bokou pour sa bann keksoz ki nou'n fer sorti dan sanson, spesyalman sa bout, nou remersi nou bann frer ki'n fer donasyon, ki pe ed nou dan nou soufrans, in met lanfaz avek mwan bokou lo sa mo remersiman, akoz parey li menm li i pe dir mwan, i annan bokou dimoun ki pe ganny bokou led, olye remersi, zot pe kritike. Alor, in apresye sa mo remersiman bokou dan sa sanson. Nou'n ganny sans anmenn sa kot li, mon kontan. Akoz konman Prezidan pei ki li osi i pe debrouye pour li rearanz keksoz ki'n deranze, mon pa ti anvi ki i tann sa sanson lo radyo konman en nenport ki. Mon ti anvi nou prezant li sa sanson, e nou'n ganny sans pour nou prezant li sa sanson. I en gran lazwa pour mwan, e mon kontan ki lafanmir Rat osi in ganny sa sans pour prezant zot sanson. Zot osi zot pe fer en bon travay, mon felisit zot. En video sa sanson pou sorti byento. E mesaz ki sa bann artis lokal in fer resorti dan zot sanson, se ki i touzour annan lespwar. Dimoun Praslin pe ganny loportinite pour aprann plis lo listwar navigasyon, zistwar date lepok Vasco da Gama. Se atraver legzibisyon Les Seychelles Voyage dans l'histoire des cartes, sa legzibisyon ki'n ouver Grand Anse Praslin yer. Msye Georges Souffre i en patron bato ki'n fer tou son lavi lo lanmer. In navig ant bann zil Praslin, La Digue, Kouzin Kouzin e lezot zil. I pe get bann ansyen lenstriman ki bann navigater ti servi pandan lannen 1482 ziska 1830. Msye Souffre i montre nou enn bann lekipman ki i ti servi letan ki i ti navige. Sa bann ansyen navigater ki ti servi sa bann. Sa bann lepok ti napa teknolozi. OK? Zot, zot ti annan grander lespri pour zot fer sa. Ozordi tou keksoz teknolozi. OK? Bann ki'n byen etidye, in byen lekol, zot kapab desifre sa. Me tandis ki nou pa'n lekol sitan bokou, nou pa tro kapab desifre bokou keksoz. Dan mon komansman letan, mon'n navig ek bann dimoun ki mwen endike mwan. OK, nou'n servi en konpa pour nou fer nou larout, pour nou retournen. OK, sa nou'n servi. Nou pa'n servi ni sektan, ni kart, ni nanryen, bann keksoz nou pa'n servi. Sa legzibisyon pe montre diferan lenstriman ki navigater ti servi pour navigasyon, parey kamal, konpa e sektan, parmi lezot. Bann navigater Pralinwa ti kapab partaz zot konesans avek bann etidyan e envite. Ozordi i annan GPS, zot trwa lo la. I bon zot ganny kart maritim, zot asize, zot lir tou son bann pwen zeografik. Letan ki ti pe ofisyelman ouver sa legzibisyon, Minis Dezinyen Jean-François Ferrari, ki osi Minis responsab pour lapes, ti dir ki i enportan ki bann zenn i aprann plis lo listwar Sesel e i ti osi rekonnet bann ansyen maren Pralinwa. Knowing the history of Seychelles. It's important that you know the history, how Seychelles was discovered, how Seychelles was mapped, and how you became the people of Seychelles. Second most important assignment is that you learn, you educate yourself in this kind of exhibition. You can talk about it, you can open your minds, you can have discussions when you get back to school. And I'd like to put a challenge to you that you, the youth of Praslin, start your own exhibition at some point. Okay? So this is a challenge for you. Sete istoryen Franse, Msye Richard Touboul, an kolaborasyon avek Minister Lapes, ki'n met ansanm sa legzibisyon. I dir nou ki i annan demann pour ki sa legzibisyon i ganny fer dan lezot pei. On n'a pas pris toute l'exposition qu'on a présentée à Victoria parce qu'il n'y a pas assez de place ici, mais vous avez à peu près les deux tiers de l'exposition. Et j'ai sélectionné plutôt des cartes où Praslin est positionné. Alors, il faut savoir que dès l'origine, avec monsieur le ministre Ferrari, on a pensé à ce que l'exposition voyage, voyage en océan Indien. Parce que dans toutes les cartes, il y a une partie seychelloise qui est agrandie, mais c'est des cartes quand même qui représentent tout l'océan Indien. Donc ces cartes, Il faut savoir qu'elles font voyager et c'est à nous de les faire voyager parce que c'est en voyageant que les cartes s'enrichissent d'autres éléments. Vous voyez, si elles devaient rester là et sans bouger, elles seraient réduites, c'est-à-dire qu'avec l'âge, elles seraient réduites. Donc il faut tout le temps enrichir un patrimoine. D'accord ? Donc, elle va voyager. Son premier voyage, c'est Praslin. D'accord ? Ensuite, elle va revenir à Mahé. Il est prévu de la faire voyager à Madagascar, l'île Maurice et La Réunion. Et peut-être d'autres pays, parce qu'on a déjà des demandes, d'accord ? Et ça, c'est prévu courant 2024. Dimoun ki anvi vwar sa legzibisyon ki kot batiman Fon Pansyon Grand Anse, zot annan demen Vandredi depi 9 er bomaten ziska 5 er apremidi pour fer li. Sesel pou parmi en senkantenn pei ki pe anvoy partisipan dan Young Chef Olympiad ki pou fer Lenn le 29 Zanvye ziska le 4 Fevriye. Sa i en etidyan dan domenn kiliner kot Lakademi Tourizm, Melissa Adelaide, ki pe al partisip dan sa konpetisyon pli gran dan lemonn pour bann etidyan ki pe aprann pour vin chef. Direkter Lakademi Tourizm, Terence Mack, ti prezant Melissa avek son tiket avyon yer. Chef Simeon e zofisye senior marketing ek promosyon kot STA, Merla Gabriel, pou akonpanny Melissa. Zot ti osi resevwar zot tiket yer. Sa konpetisyon pou deroul dan diferan landrwa Lenn, sa i dan lavil Delhi, Goa, Pune, Hyderabad, Bangalore avek Kolkata. Sa 10yenm edisyon in organize par Lenstiti Enternasyonal pour Zesyon Lotel ek Konsey Enternasyonal Ospitalite Lonn. Bann Endou in ozordi selebre festival Kavadi Thaipusam, ki en moman kot zot enplor zot Bondye, Murugan, pour donn zot lasistans e pardonn zot pour zot bann pese. Devosyon i fer atraver bann ladans ki zot fer an portan zot bann sakrifis. Sa festival i normalman selebre pandan plenn lin, lefet ki annan plis laklerte. Depi byen bomaten, andan dan tanp, bann krwayan ti'n deza konmans prepar zot pour sa laprosesyon, kot lekor bann zonm in ganny perse avek metal. Zot in osi pers zot lalang, e i rar ki zot pers zot lazou sorti en kote pour al lot. Sa bann i parmi bann rityel e demann lasistans ki souvan pour enn ki zot kontan, ranforsi zot lafwa, zot osi fer demann pour zot lasante amelyore. Prezan kot sa festival ti osi O Komiser Lenn pour Sesel, Sri Karthik Pandi, e sarze dafer anbasad Ameriken, Dam Lufti. Pour sa laprosesyon ti annan bokou lanmizik, i ti konmans devan tanp Endou lo Lari Quincy. Mont Lari Royal, semen Harrison e desann Lari Laloz e retourn kot ti konmanse. Apard bann zonm ki ti pe anmenn kavadi, ti osi annan bann madanm dan laprosesyon e zot ti pe anmenn bann po dile ki osi en form sakrifis. Zordi en bon zour pour nou, pour fer en procession sorti kot nou Quincy Street. Zordi en zour pour nou Bondye Lord Murugan, nou sacrifice, nou donn milk, vegetables, flowers, fruits to Thanksgiving. Letan nou dir sakrifis, ki bann kalite sakrifis ki ganny fer? Sacrifice for our life. Sa ki nou gannyen ek Bondye. Thanksgiving. Apre sa laprosesyon, bann Endou in pas letan ansanm pour en dezennen e sa festival i normalman selebre plenn lin, lefet ki anmenn plis laklerte. Mersi pour swiv bilten.